Luka ginwang, buga hpung masha ni yawng a ntsa e, chyeju hte ngwipyaw ai lam gaw anga nga u nu ga law, ngu nna shawng nnan shakram dat ai hku re. Online mungga lamang hku nna, dai ni ginwang a galaw nga ai magam bungli yingam hte mungga hku nna mung jawm n-gun la ga ngu nna shawng nnan lajin dat ai hku re. 2022 ning shata man 4 daram kaw nna gaw, anhte buga hpung masha ni yawng gaw shada hkrum lu ai, zup lu ai, kanawn mazum lu ai hte rau hpawng de lu ai chyeju hkrun lam hta, dai ni anhte hkawm sa nga sai majaw mung, Karai Kasang a mauhpa chyeju hpe e shakawn ai hku re. Anhte ginwang hku nna mung, 2022 ning hta galaw na magam bungli yingam ni hpe hkum hkrum ai hku nna magam bungli ni hpe galaw nga lu saga ai re. Grau na ndai laman hta gaw, anhte ginwang Hkristan hpaji dap kaw na, ma shalet sara ma ni a hkrum zup ai lam, sharin hpawng ni hpe anhte galaw lu sai hku re. Dai hta sha n-ga, ginwang labau komiti, htunghking sub komiti kaw na mung, anhte htunghking sharin hpawng ni hpe galaw la lu sai. Dai hta sha n-ga, dai ni ginwang Hkristan hpaji dap kaw na mung, Chyum masa ningbaw kaja, buga chyum sharin masing sharin hpawng ni hpe woi awn galaw nga sai hku re. Grau na ndai ten hkyak hkyak ndai ten hta gaw, anhte ginwang kaw sharin hpawng lahkawng hpe kapyawn nna galaw nga re. Anhte ginwang rung kaw gaw, kabu gara shiga hte sasana magam dap kaw nna woi awn ai hte, dai ni kabu gara shiga hpe gara hku shachyam shabra sa wa na ngu ai, kabu gara shiga shachyam shabra ladat sharin hpawng hpe galaw nga ai zawn, anhte ginwang Ziun buga hpung kaw gaw Hkristan hpaji dap kaw nna, ma shalet jawng hta lang ra ai langrung langrai, toys making workshop hpe e ndai ten hta e galaw nga ai hku re. Ndai lam ni gaw, dai ni anhte bai mai hkrum wa ai chyeju a marang e magam bungli ni hpe e anhte tat tut hkrang shapraw sa wa ai lam rai saga ai hku re. Ginwang kaw na mung anhte buga de pru hkawm sa nna, galaw ra magam bungli yingam ni hpe anhte shada jawm hkrum ai hku nna, ning re magam bungli ni hpe mung galaw nga lu saga ai re, ngu nna nu wa hpung masha ni hpe e tang madun mayu ai hku re. Ya dai ni, Karai Kasang a mungga hta n-gun jawm la ga, ngu ai shaloi e, ga baw hku nna gaw, nni nkri kata na myit mada lam kaba, ngu ai ga baw rai ma li ai. Nni nkri kata na myit mada lam kaba, Chyum mungga hpe shawng hti na re. Petru a shagun dat ai laika 1, daw kaba 1, kaji 7. Jahkring jahkra e gunglau amyu myu hte nanhte yawn hkyen hkrum nga mi timung, dai hkye hkrang la ai lam a gawp e nanhte grai kabu gara nga lu myit dai. Bai na daw kaba 5, daw kaji 10, nanhte mahtang jahkring jahkra nni nkri hkrum ai hpang, Hkristu hta e htani htana nga ai hpung shingkang a matu, nanhte hpe shaga la da ai chyeju hkum hkum rawng ai Karai Kasang gaw, shi hkum nan nanhte hpe shakup shatsup nna, shangang shakang na hte n-gun sharawng na marit dai. Petru a shagun dat ai laika hta e, ndai nni nkri ngu ai ga hte jahkring jahkra ngu ai ga dai law law kaw ndai ga si hpe anhte mu lu ai hku re. Dai ni nni nkri ngu ai gaw anhte a myit masin, anhte a hkumhkrang hpe e machyi shangun ai, n pyaw shangun ai, hkam sha shangun ai lam langai mi rai nga ai hku re. Dai ni anhte ru yak kyin dut hkrum wa ai ten hta e, nni nkri hkrum wa ai ten hta e, anhte myit mada lam n lu mat ai zawn nga na, anhte myit nsin sin mat ai ten ni law law hpe anhte hkrum sha chye nga ga ai hku re. Ya kasa Petru hku nna kamsham ai hpung masha ni a nni nkri hkrum nga ai lam hpe e n-gun jaw dat ai mungga hpe anhte mu lu nga ai hku re. Dai ten hta kamsham ai hpung masha ni gaw, ndai up hkang ai, gumshem ai hku up hkang ai, hkaw seng ni a marang e, nni nkri zingri zingrat ai lam, jahkrit shama ai lam, sat ai nat ai lam, law law hpe e shanhte hkrum hkra nga ma ai. Dai re ai majaw gaw, kamsham ai hpung masha ni law law gaw, hprawng mat wa ai, i hprawng yen ai, koi yen ai, htaw shara magup hkan e e du hkawm mat wa rai nna, ning re tsinyam tsindam ni hpe e hkrum hkra ai lam hpe chyum mungga hta mu mada lu ai hku re. Dai ten hta gumshem ai mung up ni a marang e, dai ni hpung masha ni hpe e hpyen hku shatai kau ai, i ngut jang gaw n tsen ai, hpyen hku shadu kau ai, hpyen hku masat kau ai. Dai re ai majaw gaw, hpung masha ni, kamsham ai Hkristan hpung masha ni gaw ndai hku masat kau hkrum ai a marang e, tsan ai shara de hprawng yen, koi yen, lai wa sai hpe anhte chyum mungga hta mu mada lu ai. Yerusalem kaw na zingri zingrat ai lam laja lana rai wa ai majaw, Pontu mung, Galati, bai na Kapadoki, Asi de Behtuni mung ai, htaw shara magup de e hprawng nna, koi yen let, zingri zingrat nni nkri ru yak tsinyam law law hpe e hkrum lai wa sai hpe mu mada lu ai hku re. Dai ni anhte Luka ginwang mung, lai sai wora daw de hpyen yen ngu ai gaw anhte hte nau n seng ai hku shadu ai hku re. Dai ni mungdan hta e hpyen majan, mung masa lam loi mi n tsawm wa ai, laja lana rai wa ai majaw, Luka ginwang kaw mung dai ni hpyen koi yen ai, hpyen yen hpung masha ni dai ni anhte kaw nga nga sai hku re. Lai sai ten hta anhte Loikaw, Kaya mung maga de e hpyen majan laja lana rai wa ai majaw, anhte Loikaw hpung masha ni Tawngji de e hpyen koi yen hku na du wa ai. Ginwang buga ni a atsawm sha hkap lanu lahku ai lam hpe anhte galaw saga ai hku re. Grau nna gaw anhte ndai Namhkam buga hpung ni gaw manu mana hpyen majan a laja lana re shara kaw wa ang ai re majaw gaw, dai ni Namhkam buga hpung masha ni ganoi mahkra ngu na daram gaw anhte kata buga de du rai nna, dai ni anhte kata buga hpung gaw anhte Namhkam buga hpung na hpyen yen ni hpe e dai kaw shara jahkrat nna e, anhte hkalum, lanu lahku ai lam, gawn lajang ai lam, karum shingtau ai lam, shara jaw ai lam hpe e galaw nga ai hku re. Dai ning na laman hta e anhte hpung masha ni bawm kapaw na lagaw hkala hkrum ai ni nga ai. Ngut jang e, anhte sasana dum nta ni nbungli kaw nna laknak hte sharut bun ai majaw, anhte yawng ashin asha rai mat ai ning re ni anhte hkrum hkra ai. Hpung masha ni nsin nhtoi, hprawng yen koi yen ai lam, kam ai hku di hkrum ai lam ning re ni mung anhte hkrum lai wa saga ai hku re. Dai majaw dai ni anhte gaw nni nkri, ru yak tsun yam kata hkrun lam kaw e hkawm nga ga ai, ngu ai ndai lam hpe mung anhte myit dum nga ga ai hku re. Rai timung, ya nang gaw e kasa Petru gaw grau na Chyum laika hta e n-gun jaw da ai lam hta e, shi lang ai ga si langai mi gaw jahkring jahkra ngu ai re. Jahkring jahkra ngu ai hte nni nkri ngu ai ndai lahkawng hpe shi lang da. Ya ndai jahkring jahkra ngu ai gaw na na n re ai, prat tup n re ai, aten galu n re ai ngu ai lachyum, dai ni anhte mu mada ai. Hpa majaw ngu ai shaloi e, jahkring jahkra ngu ai gaw lai mat wa lu ai, ngut jang e ngut mat wa ai, lawt mat wa ai, ndai lam hpe e mu mada lu ai hku re. Ya Karai Kasang gaw anhte hpe e ning rai ru yak tsin yam hkrum nga ai ten hta e, anhte a ru yak tsin yam lam hpe Karai Kasang gaw majoi mi yu taw nga ai Karai Kasang n re. Anhte hpe e yu ning re lam hpe yu shalai taw nga ai Karai Kasang n re. Anhte a ru yak tsin yam nni nkri lam hpe lata hkin tum nna, yau sai ra mi hkam sha mu ga ngu nna yu taw nga ai Karai Kasang n re. Karai Kasang gaw anhte hpe mawai la ai, shalawt la ai Karai Kasang rai nga ai. Ya anhte Shakawn Kungdawn 78 hpe e anhte hti yu ai shaloi e, hpa baw mu mada a ta nga jang, le Egutu mung kaw e mayam yam nga ai Egutu mung gaw e, ning rai nna, ru yak tsin-yam hkrum nga ai Israela masha ni a ru yak tsin-yam ai lam hpe Karai Kasang mu nga ai, chye nga ai. Shanhte hpe shalawt la ai hkrunlam hte seng na, anhte Shakawn Kungdawn 78 kaw e ndai lam hpe e mu mada lu ai. Egutu mung kaw nna anhte Hkanan mung de wa ai hkrunlam hpe e azin ayang ndai kaw e hkai da nga ai. Dai hta ga san grai law nga ai. Ga san ni gaw nam mali hkan e sha ku lajang da lu na kun da? Ya o, hkrunlam de wa ai shaloi e, anhte a matu sha ku lajang tawn da ya na kun? Muk mung shi jaw lu na kun da? Karai Kasang hpe ga san san ai rai nga ai, woi awn ai ningbaw ningla ni hpe ga san san ai rai nga ai, shi a amyu a matu shan san ya na kun da? O, shan kaw du hkra tsun taw nga ai. Ndai mabyin masa hpe yu ai shaloi e, n loi ai lam gaw rai nga ai. Rai tim, Karai Kasang gaw nlung hpe jaga nna, i, sung la ai hka hta na zawn shalu na re, nga ai. Karai Kasang gaw kaning re hkrunlam kaw rai timung, anhte a matu ra kadawn ai lam hpe kaja dik ai hku na Karai Kasang gaw anhte hpe karum la nga ai lam, dai ni chyum mungga hta mu lu ai. Shan mung jahtu ya nga ai. Dai ni anhte gaw marang htu ai ngu sha chye na ai. Shan hpe jahtu ya nga ai. Dai majaw, nu wa hpung masha ni, dai ni anhte ru yak tsin-yam hkrum ai kata hta, ru yak tsin-yam lapran kata gaw Karai Kasang anhte hpe e chyeju madun nga ai, chyeju lam mu shangun nga ai, ngu ai lam hpe anhte myit dum hkam la nna, anhte a asak hkrung lam hpe e myit n daw ai sha, dai ni anhte shakut ra nga ga ai hku re. Ahkyak ai lam gaw anhte Karai Kasang kaw myit mada lam kaba tawn na matu ndai grai ahkyak ai. Ru yak jam jau hkrum nga ai rai timung, anhte hta e makam masham galoi mung shangang shakang nna, makam masham hta ngang ngang kang kang rai yang e, anhte a shawng lam gaw myit mada lam shawng lam rai na re. Dai majaw, dai ni anhte makam masham hta e atsawm sha hkrak rai jang gaw, Karai Kasang hta shamyet shanat nna manoi manat rai jang e, anhte a shawng lam gaw myit mada lam rai nga ai. Dai ni ru tsang hkrum ai ten hta kyin dut hkrum ai lam hpe yu dat yu ai shaloi e, anhte a matu sharin la na lam law law mu nga ai hpe mu mada lu ai hku re. Langai gaw ru tsang ai lam ni gaw Karai Kasang hpe tam na matu sharin ya nga ai. Dai ni anhte ru tsang ai lam, nni nkri hkrum ai lam, kyin dut ai lam, law wa jang e, anhte grau nna Karai Kasang hte ni htep wa ai, Karai Kasang hpe tam wa ai asak hkrung lam de anhte du wa lu nga ai hku re. Shakawn Kungdawn 119 kaji 67 hta, nni nkri grai n hkrum yu yang, ngai lam dam ni ai. Nni nkri grai n hkrum yu yang, ngai lam dam ni ai. Ya chyawm gaw, na a ga hpe ngai hkan nga nngai. Nni nkri rai n hkrum ai ten gaw, tinang kam ai hku asak hkrung ai. Rai tim, nni nkri hkrum wa ai ten hta gaw, Karai Kasang hpang de sit shang nna, Karai Kasang sharawng awng ai hku nna, asak hkrung nga ai lam hpe e Shakawn Kungdawn sara wa tsun nga ai hku re. Bai na langai mi gaw, anhte ru yak jam jau gaw, masha hpe kung kaba wa shangun ai. Anhte ru yak jam jau hkrum ai gaw, dai ni anhte hpe kung kaba wa shangun ai lam re. Kasa Pawlu gaw Roma ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 5 kaji 3 kaw na 5 hta e, tsin-yam tsindam hkrum ai ten, kyin dut hkrum ai ten hta anhte gaw shakut sharang ra ai. Ndai hku shakut sharang jang e, anhte gaw myit marai jat wa ai. Myit marai jat wa ai kaw na gaw hpa baw bai lu la wa a ta ngu shaloi, myit mada lam kaba hpe bai anhte lu la wa nga ai. Dai majaw, dai ni anhte ru yak hkrum ai lam gaw, anhte a asak hkrung lam hpe grau na kung kaba wa ai lam de, dai ni anhte hpe woi shadu nga ai, ngu ai hpe, kasa Pawlu hku na anhte hpe n-gun jaw ai, sharin ya ai lam hpe chyum mungga hta mu lu ai hku re. Masum gaw ru yak tsin-yam gaw shada da lanu lahku, lakawn lanawn hkat ra ai lam hpe sharin ya nga ai. Dai ni anhte ru yak hkyen ai, ru yak tsin-yam hkrum ai ten hta, anhte shada da grai karum hkat ra ai, i, matsan dum hkat ra ai, anhte myit dum hkat ra ai lam ndai rai nga ai. kamsham ai hpung shada, hpung masha shada a lit hpe dai ni anhte gun bai shingtau hkat ra ai lam, dai ni anhte Luka ginwang ni grau na hpyen yen ni nga wa ai a marang e, buga hpung masha ni yawng gaw hpyen yen buga hpung ni hpe anhte akyu hpyi ai, ra ai magup hku na anhte karum shingtau ai lam ni galaw, ndai gaw shada da anhte a hkau chyap wa, magyep kap wa ai hte i, anhte shada da grau nna chye na hkat wa ai lam de e, dai ni shadu ya nga ai, ngu ai hpe mu mada lu nga ai hku re. Madu Yesu Hkristu gaw kyin dut hkrum nga ai, ruyak tsinyam hkrum nga ai ni yawng gaw, dai ni anhte kaji htum ai ni re, ngu ai ndai hpe hkam la lu na matu, sharin ya ai lam hpe anhte mu mada lu nga ai hku re. Grau nna nang kaw e, anhte Mahte laika daw kaba 25, kaji 31 kaw na 46 hta e, kaji htum ai ni gaw kadai ni rai ta, ngu ai shaloi e, kawsi hpang gara hkrum ai ni, i, ngu jang gaw, singgu krin re ai ni, htawng rawng bawng dung hkrum ai ni, machyi makaw hkrum nga ai ni hte manam tai hkawm nga ai ni re. Dai ni anhte hpyen yen ni a lam hpe yu ai shaloi e, yawng gaw tinang hkum lawt na matu sha, madung dat nna e, anhte yen ai ni law ai, mahkra hpe tawn kau ta ra, tinang a up wa yam nga, up ja yam nga, ngut jang e dum nta, bai na e, nai mam ni mahkra hpe tawn kau ta nna, tinang a hkum lawt lu na lam hpe sha, ndai hku na yen ai re majaw gaw, dai ni Chyum laika hta, Karai Kasang mungga hta, Madu Hkristu a mungga hta shingdaw dat yu ai shaloi gaw, grai kaji htum ai ngu ai, dai ni anhte daw jau ra ai ni re, ngu ai lam hpe e mu mada lu nga ai hku re. Bai na mali hta gaw, ruyak jam jau lam gaw Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng ya nga ai. Dai ni anhte ruyak tsinyam hkrum ai aten hta, anhte grau na Karai Kasang a ntsa e kamsham ai sadi dung ai lam hpe e anhte tsawm sha madun lu ai, i, anhte a asak hkrung lam ni, atsawm sha shading sharai la lu ai hte, anhte a ahkying gumdin ai lam ni grau na ngang ngang kang kang rai wa ai re majaw gaw, ndai lam ni mahkra gaw Karai Kasang a hpung shingkang hpe anhte shadan shadawng lu ai lam rai nga ai hpe mu mada lu ai hku re. Yawng dai ni anhte ginwang hpung masha ni yawng mung ya, dai ni anhte KBC a shi ning masing hkrun lam hta anhte hkawm nga ai ten re. Ginwang hku nna mung grau kaba ai amu bungli hpe kamsham let, gaw gap let, dai ni anhte hkrang shapraw sa wa ai aten rai nga ai. Dai ni ning re ten hta mung masa lam, hpyen masa lam a majaw, dai ni anhte a matu grai ruyak ai lam, kyin dut ai lam, nni nkri lam, amyu myu gaw anhte hpe n pyaw shangun ai zawn, rai timung, ning re lapran hta Karai Kasang a chyeju hpe e anhte mu lu hkra, hkam la lu hkra, madun lu hkra, Karai Kasang a hpung shingkang hpe grau na shadan shadawng lu hkra, ngang ngang kang kang rai na anhte shawng lam de e matut na shakut shaja sa wa ga, ngu nna, dai ni ndai mungga hte kalang bai atsam jaw let yawng hpe n-gun jaw lachyum dat ai hku rai sai law, grai chyeju kaba sai.